Hai, Bunda di mana? Lagi sapu ambil. Oh, udah pesen? Udah sambil nunggu kita makan ini. Oke. Kita lanjut saus. Delicious kayaknya. Itu cuma aja. Udah. Itu cuma nggak? Itu cuma ya. Kita kopi ya. Kenapa? Kita berdiri di depan. Oh iya. Kurang sedikit. Nggak telat. Ayo cobain, enak gak? Belum pernah loh. Aku juga belum. Kamu mungkin baru tahu, kalau aku udah tahu tapi belum pernah makan. Kita cobain atau enggak? Gimana rasanya? Ada apanya? Itu bawang. Kenapa? Bumbunya bumbu apa itu? Kacang. Paham? Itu rasanya rasa kacang apa rasa pedas doang? Pedes doang. Pedas doang. Pedes aneh. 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 Oh, aneh. Aneh tapi nambah terus. Kamu? Aneh. Oke. Halo Neng. Neng makan apa? Sini. Makan kerupuk. Nengnya malu. Nah ini kokodrial. Halo. Kamu makan enggak? Awas, cepat. Kayaknya doyan Bunda doang ya? Kamu? Berapa duit ini? Oh ceban. Maksud aku perlu dapat sambil makan. Ya. Coklatnya merah sekali ya. Enak ya pakai kerupuk. Jadi rasa kerupuk. Hey teman-teman nih, kokodrialnya ngambek. Kenapa? Jam berapa? Oh udah 3:30 tuh. Emang kamu mau kemana? Main apa? Jam berapa? Jam 4. Ya masih ada setengah jam lagi. Makan mie dulu, oke? Udah habis ya, Kak. Udah habis. Udah habis jam 4. Terus pulang, main motor. Main motor ya, Kak. 4:30. Oke? Ya nada air. Iya. Hai. Si Nengnya sombong. Oke, kita tunggu minyak dulu ya. Koko mau yang pakai telur apa enggak? Ya mau. Hah? Tuh. Pakai telur. Iya. Ini jangan ditutupin atau jadi jelek. Ya nggak pakai telur kan? Ya. Pakai telur. Iya. 10 menit berlalu. 10 menit berlalu. Belum datang. Mama nata. Kerupuk udah mau habis, jajan udah habis. Iya, tuh. Udah jam 3:40. Belum datang. Kita tunggu lagi. Udahnya siapa? Udah. Ya tunggu minyak datang dulu dong. Ya udah nak apa? Jam 4. Pak. Belum. Oh. Enggak. Es jeruk udah datang. Umi. Sama teh manis. Ya. Air udah setengah.
Tuh, ayo jangan mau diem. Minya belum datang. Jadi apa Mina? Minya datangnya ntar jam 4. Ini juga. Oh ya udah mau jam 4 ya. Nontonnya itu apa? Kokodrilnya udah rungsing. Sisanya minum es jeruk. Jangan lo main tangan dong. Bundanya sibuk main HP. Wow, Minya udah datang. Ayo Tamada, aneh Nona. Tani, ini wangi uni. Indo kuah, ini wah Indo. Ada. Panas. Panas. Berat. Minya gede ya. Jangan dijilatin itu. Wow. Panas. Awas panas tak? Lidah kamu kan Nanti dulu. angkat garpu kok. Sama aku. Iya, pakai garpu ya Cak ya. Ini wangi ini. Panas nggak? Wih, minyak gede amat. Enak gak? Ada asapnya. Panas yang dipegang. Kenapa? Tahu habis saya nak. Habisin, kalau nggak habis nggak pulang. Habis enggak sama ayah. Ayah punya sendiri, ini punya ayah. Ada udangnya kan? Awas panas ya. Coba, enak nggak Bun? Belum berani, masih asap aku lidahnya. Oh, itu tiup dong. Wih. Awas ngejepret Neng. Minyak panjang ya? Iya. Oke guys, kita makan dulu ya. Ini ada bakso. Udang. Minyak gede-gede. Daging. Mana? Makan ini hujan gede baru enak nih. Dingin-dingin. Sama sih. Pelan-pelan ya kok. Enggak. Kenapa? Kenyang nggak Neng? Ya. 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 Dapat yang lapar lagi.
Hah? Beli lagi ya. Yang ini digoreng. Kalau nggak salah yang ini digoreng. Sambelnya digoreng. Kalau ini apa? Apa yang itu yang digoreng ya? Kuahnya dulu. Udang. Makan udangnya. Ayan ada untuk. Enak ya? Ada untuk, nak. Hah? Ada untutnya buah. Ayan ang buah. Gigit ano koko. Nabita. Koko. Mami. Mami. Hah? Mami. Ayan ang ada untut. Mobil ngalangin ya. Apa? Kalau jam tanganmu nggak akan bisa dibawa. Enggak. Punya bunda udah habis. Masih habisin ya, Cak? Yang koko masih banyak. Ini ayah setengah lagi.